IFM News Regional. Idol John Kamen. Formalen, analukatan na ti Dua Super Health Center iti probinsya ti Pangasinan, ang mabirukan iti Ilitia Baniken Anda. Inauguraran ang mismo dayto iti Department of Health at Region 1 kung natandaran dagiti na dumadumapay abis bisita. Napunduan kung narugyanan dayto a proyekto iti napanatawan 2024 babain na ti Department of Health Facility Enhancement Program wenno HFEP. Sigun kini Regional Director Paula Emma Sidiongco, dagiti Dua Super Health Facility ket ag serbiken mangipaay ti primary care, early disease detection, minor surgical procedures, diagnostic services ken vaccination, karaman iti maternal ken child care. Inaay na dagitoy a pasilidad ket isut kang runaan amang ti serbisyo pang salunat tapno saan ento nga agturturong dagiti pasyente kadagiti adayo wenno dadakkel nga ospital. Yung batad da daytoy ti taguman ti Department of Health amang maiyasideg dagiti narway a serbisyo kadagiti kasapulan idinto adagiti pasyente ang masapol na metidakdakkel nga atensyon pang medical ket may rekomendar kadagiti Department of Health hospital. Kadway 99.5 Basing Lawag, Idol John Gistin, Tatak, RMN. Thank you so much, Idol John. Iti deta na dakamata report. Alright. So, dijay apo iti Super Health Center nga naipatakderan na apo formal nga nalokatanen ijay Pangasinan.